Banten alus misi ketipat dampulan, mebe taluh, gerang, saur, kéto-kéto. Né katur kén I Buta Kala, pinaka pasuguh, telu tongos ngaturang pasuguh kén I Buta Kala secara umum. Telu tongos iraga ngaturang, beneh, dija to, Nang? Di natar sanggah, di natar pekarangan, di lebuh. Ditu dia panangkul-angkulé benya mapasuguh. Kéto-kéto. Men apa aturan to, Nang? Patut benya ngaturang panyomia buta ané marupa pasegeh utawi pasuguh utawi sesajen Buta Kala. Marupa apa to, Nang? Marupa nasi kepelan duang kepel, iwak nia bawang jaé ditambah garam. Kadulurin segehan mancawarna ditambah tetabuhan tuak arak berem dilengkapi dengan api takep. Apiné wadah sambuk tampak dara to, Nang? Beneh to madan api takep. Ba lantas kéto suba lantas ngayat. Jani benehang baktiné ayat atur to, pang da keliru, pang da pelih. Maksudné kéto to, yén mak masuguh bena di natar sanggah, né ayat Ida Sang Buta Bucari. Yén ané di natar pekarangané, Nang, ané ayat Sang Kala Bucari. Yén ané di lebuhé, di apan angkul-angkulé, nyén ayat ditu, Nang? To Ida Sang Durga Bucari. Pih, kénkén lantas aturé, Nang? Kéné aturan bena. Eh, sira Sang Buta Bucari, kéto yén di sanggah umpama, di natar mrajané beneh. Eh, sira Sang Buta Bucari, ulun ngaturaken tadah saji ri sira, lah ajak sanak putunira kabéh pada angalap sari, amukti sari. Bes suud ngraos kéto, jemak lantas nasi kepelan atau bedik-bedik sambehang. Kadulurin bena raos, Om Buta Bio Buktia Ya Namo Namah Swaha. To mantra pangayapné beneh. Disubané lantas suud ngayap, buin lantas benya ngraos, "Yé sira Sang Buta Bucari, muah waduanira kabéh. Yan meni ana kirang sajinira, ayo sira mamilara. Iki ana sarining beras pinaka pamopogira." Ba lantas jani jemak baasé sambehang, kadulurin ben sesapan. Éngkén sesapané, Om Sriyam Bawantu, Purnam Bawantu, Sukam Bawantu. Ba lantas suud nyambehang baas, muah iki sarining tetabuh pinaka pamopogira. Buin jani mak tetabuhané to, tuak arak beremé to beneh. Om Bak Danu, Bak Segara, Bak Bayu pramananing ulun. Kéto sesapané beneh, disubané suud lantas matabuh, buin lantas benya ngwaliang I Buta Kala. Kénkén raosé, "Hé sira sakuéhing Buta Kala, muah sira pinaka rajaning Buta Kala, Sang Buta Bucari. Riwus ta sira mangan anginum, pamantuk pua sira ring swadésanira. Aja sira ulik silih gawé, aja sira mamilara. Lah sira pada bakti ring déwa, masih ring manusa. Poma, poma, poma." Pih, apa artin poma, poma to, Nang? Amin, amin, kéto artiné to. Pih, ada artiné, ada. Onyang, ada sesudukné to, kéto, kéto. Né to, Nang. Tukal misi bawang jaé, misi uyah. Pisuguh tekén Buta Kala apa?